Ceremonial distribution of financial assistance pu scheme pen keso ke-un-e lapen lo kacharlibom osomar atum aphan chinikwik ronpon. Borsing Ronghang Auditorium Hall along Ceremonial Distribution of Financial Assistance, CM Relief Fund 50 lakhs, MLA scheme nangkepale atengsi ningkan arjon scholarship lapen keso kachelang atum aphan ronpon longbom. Lasonsi pini niphai tarik 9 arni sitame kedamtang ason thakthaksi pini lethot ta lo kacharli osomar lapen keso kachelang atum bang 262 aphan puthot ronpon longlo. Lapen Socheng Dhenta constituency abangke non kevangjilang apor arni hotpon pen Socheng Dhenta havar sitame pipajor damthupo pusi birta pale. Lasonsi ephrang kevangjilang sitame neliphan rat ahirjume dobomlang pulote lason akam keme rat aphan pipajor ponbomjilang puta Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang pen pherangke angno ningjepon. Lapen bangso kipi kepajir ajaimek along aluhi aman pen nangkachetongdun KAAC Town and Country Planning EM Kangbura Killing, Land and Revenue EM Amarsing Tisso, Deputy Speaker Ajit Kumar Dey, lapen penang an manpeng kedo kethe keding atum cherap cheto pen bangso ajaimek ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Siva Bey, report TK News. Distribution ডেলিভাৰীৰ কাৰণে হওক বা ষ্টুডেণ্টৰ কাৰণে হওক, সেইকাৰণে আমি এইটো চিন্তা কৰিব লাগিব, আমি ভাবিব লাগিব যে কিহৰ কাৰণে আমাৰ চৰকাৰে টকা বিতৰণ কৰিছে ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ কাৰণে। ষ্টুডেণ্ট যাতে উন্নতি হয়, আমাৰ প্ৰায় গাঁৱৰ দুখীয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰী প্ৰায় কম আছে, গতিকে সিহঁতক বহী কলমৰ পৰা কিতাপ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি এটা দুটা মজুৰা, সেই মজুৰাখিনি কিনিবৰ কাৰণে আমাৰ এই গাঁৱে আপোনালোকক, তোমালোকক মানে সেই টকাটো সেই চেকটো বিতৰণ কৰা হ'ব। আৰু লগতে আমাৰ প্ৰায় পেচেণ্ট আছে, ককাৰ পেচেণ্ট, ডাঙৰ ডাঙৰ পেচেণ্ট হয়, যাৰ কাৰণে ডাঙৰ ডাঙৰ বেমাৰী, বেমাৰবিলাকৰ কাৰণে এইটো এতিয়া মানে চেক বিতৰণ কৰা হ'ব। গতিকে কিহৰ কাৰণে আমি বিতৰণ কৰোঁ? সিহঁতে যাতে দীৰ্ঘজীৱী হওক আৰু ষ্টুডেণ্টবিলাকো যাতে ডাঙৰ হওক। কাৰণ কি, আমি ডিছকাৰেজ কৰিব লাগে যে মই দুখীয়া, পঢ়িব নোৱাৰোঁ, এই ডিছকাৰেজটো আমাৰ তাত থাকিব লাগে, ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ মনত থাকিব লাগে। কাৰণ কি, আমাৰ চৰকাৰে টকা বিতৰণ কৰি আছে প্ৰায়। যোৱাবাৰ 392 নে 93 মান বিতৰণ কৰা হ'ল। যি অনুদান পোৱা, এই অনুদান টকা আজি যোৱা 15 বছৰৰ বাবদ আজি শেষবাৰৰ কাৰণে আজি চেৰেমনিয়েল ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন হ'ব। আৰু সভাত আপোনালোকৰ সৌভাগ্য, সন্মানীয় EM Karbi Anglong Autonomous Council Amar Sing Tisso, লগতে উপস্থিত আছে Deputy Speaker Karbi Anglong Autonomous Council সন্মানীয় অজিত কুমাৰ দে, উপস্থিত আছে EM Karbi Anglong Autonomous Council, লগতে ফুলনি সমষ্টিৰ MAC সন্মানীয় কালপা কিলিং ডাঙৰীয়া, উপস্থিত ধৰম গুৰু, লগতে ৰাজকুমাৰ সতনামী আৰু public, social worker Samuel Ronghang আৰু হাওৰাঘাটৰ আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰী, মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল, কথাবোৰ ডাঙৰ নহয়, কিন্তু আপোনালোকে এইটোৱে ভাবিব লাগিব, আজি ME স্কুলৰ কাৰণে, LP স্কুলৰ কাৰণে, হাই স্কুলৰ কাৰণে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা বিনামূলীয়া কিতাপ দিয়ে, চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা বিনামূলীয়া ইউনিফৰ্ম দিয়ে, চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা এইখিনি কোনে কৰিছে? এইখিনি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিত্তিত ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং autonomous council team Karbi আংলঙৰ সহায়ত, অসমৰ ভিত্তিত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু 126টা MLA সকলৰ সহায়ত এইবোৰ হৈ উঠিছে। চৰকাৰ Lo kacharli osomar atum aphan lapen te keso kachelang, keso eng tangka maha kave pen dawai daru kachinam ove abangphu atum aphan kerap kepi pajirji aphan, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen MLA atum aphan ningkan esek pen lakh 50 atangka CM Relief Fund pen kepipi ponji aphan abang avarsai nangpi do. Labangso ateng pensi neli ningkan arjon ron ponbomlo, pen non aphong abangke chu kedamtang aningkan 2021 pen 22 labangso aningkan atangka abangke pini kejutsi arni lo cheque distribution. Lasi non langdam-etlo pulo tangte kedamtang aningkan abangke bang 11,000 sose lo kacharli osomar lapen te se kachelang atum aphan abang rap ponlonglo. Lapen non kevangji aningkan matangte pini keron pon abangke dak Socheng Dhenta homosti badet pen se kachelang lapen te lo kacharli osomar atum aphan bang 282 abangphu atum aphan pini ron ponlo, lapen Socheng Dhenta homosti aphan ke arni kaprek arni si hok ponlo, hadak ta bang 40 sose osomar lapen se chelang atum aphan pipon longji. Lasi lapuson ningkan arjon angbong kavedet atum aphan kerap ponlong labangso avarsai Himanta Biswa Sarma ahin pen MLA atum aphan kipipon labangke thepik akam angdenglo. Laso ajok pen neli Howraghat aho Bidhan Sabha homosti rat hoi pen neli Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan nanglitum ahin pen neli alangliphan kardom pijir pen hirjumi pisi alangliphan chorolo. Nilip keparlo Upper Tarapung polling station keparlo Ram Rongpi arong rat thurpak pen rong rup arlo tovar kacheselam pon. Pimpur Dam Ram Rongpi arong nonputa sorkar pen akerap thangnat ta hadak kedo mate hadak arat atum nonputa sorkar pen ason ason sorkar pen akerap kipi nonputa chetheklonglelang. Kedamtang apor ahut anta KAAC MAC Pobitro Rongpi aphansi pahaidunlo sita non anta MAC nelitum apamandet aphi ta ladak nangkahumri pon nonputa Tarapung chevangvelang. Athe nelitum ke theklonglelang, lasi nelitum aphan ta nelang nangji pusi Ram Rongpi arong rat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen non amat nelitum sorkar pen kelonglelang lapen kavepin ason lake sorkar pen akerap puke thangnat ason ta nangkipi nangkepale puta chelakha muve pusi Upper Tarapung Ram Rongpi arong arat atum pen pherangke athengno klardak pen lamthe chepaklang pon. Lake job card, ration card, GPay, Orunodoi, old age pension, JJM scheme puta ave, lahai ta nelitum arong Ram Rongpi along ke theklonglelang pusi pherangke athengno pachinidun. Lasi rong arat atum pherangke along nangpachinidun ateng ke kerap kelongji aphan pura choningri pon lapen nangchethandun alamthe arjusinang. Deihori pen Amos Ingti. Report, TK News. Laso ason nelitum la, lahai abang ke thangta chinidunde apot abang matha theng atum ke thangta chikilo na. Acha, nangtum rong isi abang ke don ko-an bak do mekar? Don 13. Don 13, don 13 dei. Acha, ante non nanglitum abang ke ladak ke kopipine hubitha punon kadokave ta kahelo ke thoi joi pen ke school punon ajat punon ta kahelo angse lo ke? Kahelo lo. Kedam kevang apot abang ke nelitum ta ha Dolamara lo. Ha Dolamara. Nanglitum arong amen along ke? Ram Rongpi. Ram Rongpi arong. Te nangli men abang ke? Neli men ke Kamsing Kili. Acha. Arjulang pini nanglitum non lake Krempro lake nanglitum sorkar pen don nanglitum aphan ene free scheme nangpi ma mate job card pen ma mate nanglitum rong jongjong mesi klem nang klardak pen than tha. Lake sorkar pen ta kali, ba lapuson ta kali, muthe la nelitum rong pen kachingvai kachingsai si hopta pen arnisi itum on nang don atum busi nelitum neli si kachiningri. Lasi rat atum nangsoilo la neli lam pen ateng lo non lasi otang cheng kono. Oh, acha, ante nangli ke laso arong along ke gaonbura lapu ma, ma ante kopi? Pini agaonbura binong kali atum asa sitame neli pini Ronghang asar pu, pini arpu do. Oh. Acha, ante non nanglitum lake klembom atovar ko-an ajak dinglo, kilometer isi hini bak do ma lapu? Kilometer isi bak kedo nang. Oh. Rong pen adak along. Oh, kan. Lasi kelang di lasi hopta vang ta nangtum lasonsi klempo. Lasonsi klempo, sir. Oh. Ante nanglitum ladak laso rong along non BJP asorkar along nanglitum arjulonglo me meeting along kadokave kachingthur arong, kachingthur abang atok anu tame dopiklo pu lasi nanglitum arong along kachingthur amo kopipilo government pen nangrap kechetheklong non ma? Nelitum government pen along abangke ladak thang nangkerap ta ave sir. Ave di. Mane. PMAY-G ta ave. Hemso pine he. Lahai ta avelo bo. Ave. Ave di. Ante la non sorkar pen keron, adon tin lapen lang pine hubidha aphan Jal Jeevan Mission pusi kipu laso aputhak laso lang paklo borbar apot ta nanglitum longdun theklong ma dak along? Laso lang nelitum aphrang neli si kejadun setame ladak lang nanglanglo adon tin ta lang kachitang-et nangji pusi neli si kejadun setame pini arni ta amonit atum ta vang ta vangve ako non abang nelitum lake theklongledetlo. Kalanglo di.